Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é osi kontantman dan kèr ke mi rotrouv azot atèr la pou kozé de la kuizine nout péi, la kuizine rényoné. Ah, sé in kuizine ke mi propoz azot, ke lé trè, trè sinp a fèr, fasil, in, donk san tro de konplikasion, avèk la plipar du tan dé zépis du plakar. É sé in rosèt ke mi sa fé la, sé in sivé de kanar. Mwin lavé déza fé dan tan, dan in bon bout de tan de sa, kaziman o tou débu dé promièr zémision de la shèn. Donk mwin la amélior in ti pé la kalité de limaz. É osi, bin, mwin la shanj in ti pé la fason de fèr, parske dan lé rosèt rényonèz, la plipar du tan, bin, i shanj, in. Donk i fé pa toultan parèy, in, pa de la mèm fason. Koi kil an soi, bin, lé kan mèm asé bon kan mèm. Alor, pou sèt rosèt-la, mi rapèl azot ke la lis dé zingrédian, mwin la mi dopi kèlk zémision de sa, a la fin, avèk in fish ki indik anou tout sak i fo. Va faloir anou kan mèm in bon kanar, kaziman de 1 kilo 200, é i va faloir anou osi du vin, tout lé zépis ke zot i voi la, du sèl, du poiv, i va faloir anou osi du kurkuma, dé zoignon, dé tomat, i va faloir anou osi dé klou de jirof, fo mèt dedan, du pèrsil a la fin pou la dékorasion. Épi néna i mèt osi in ti pé de zoignon vèr osi andan, lé pa mové ditou. Alor, le kanar, lé in ti pé kom le kabri, in, pa le mèm gou, mé li lé in pé parèy parske kan ou pran in kanar d'anviron 1 kilo 200, kan ou la fini koupé, ou la fini mèt ali dan marmit, ou la fini komansé a bien fé frit, bin, le problèm, sé ke le kanar, on diré, li fonn in pé. Ah, tout la grès i sava é i devien asé konpliké. Donk, 1 kilo 200, kom zot i voi la, mwin la mèt dan la marmit, i fé pa gran shoz, mé lé larzman sifizan pou bien manzé lé zafèr. I fo anou du tin osi, kom mwin la di azot, nou fé in pé de tin dedan é nou fé revenir lé bann morso de kanar, kom zot la vi, avèk in marmit kan mèm asé sho. Néna va dir amwin ankor, souvan mi revien sur sé zistoir de roz, roz, kari, fé frit la viann roz, tousala. Le kanar, sé vré ke nou pé bien sir fé frit ali trè, trè roz, mé la késtion, si ou fé frit tro, tro roz le kanar, bin, li fonn, parske le ti pé de grès ke néna otour de la po, bin, i fonn é apré, ou la pi tro, tro gran shoz pou manzé andan, apar ke dé, troi morso la viann bien frit dedan. Le kanar, néna plizièr tip de kanar. Donk, nou néna le kanar, dan tan lontan, navé le famé kanar Pékin. Tout le moun i koné sa toujour, avèk in takon la grès dedan. Kan té fini koupé, té fé aou in marmit luil. É mwin, mi itiliz plito du kanar de Barbarie. Donk, sé in kanar ke lé asé intérésan parske, bon, néna bonpé de viann, mwin de grès, épi la shèr lé diféran, lé pli fèrm par rapor o kanar Pékin, parske le kanar Pékin, bin, kan ou trap la shèr, ou mèt dedan, la shèr lé pli tann, tousa i ékraz, in. Pou an revenir in ti pé sur la shoz, lé in pé kom le volay de lo avèk le volay péi. Bon, le kanar de Barbarie, ke lé kan mèm pa mal. Va faloir anou du vin, in, pou mèt andan. É mwin, mi shoizi in vié vin dan tan lontan, banna té itiliz, in, zot va, mi sitra pa zot le non. Mé, bin, tout demoun labitié fé sivé kanar, kom dan tan lontan, bin, itiliz se tip de vin-la. In gro boutèy vin Covino, an gro, in. Donk, voilà in ti pé. Bon, sa, sé in afèr ke nou itiliz bonpé. Mé i anpèsh pa zot non pli, in, kan zot i fé in sivé kanar, d'itiliz in bon vin, in bon Bordeaux, in bon kalité de vin, in, sé azot de voir. Épi mi trouv pou le sivé tradisionèl ke mwin mi fé, etcétéra, mi préfèr fé avèk se vin-la, fransman, bin, le gou i rès otantik. Apré le sivé de kanar, nou néna plizièr manièr osi de fèr. Néna i fé sur le fé de boi. É kom la plipar du tan, lé jan koméla, néna plis, lé plis abitié dan la kuizine o fé de gaz. Donk, lé pa parèy non pli la kuizine kan ou fé kui manzé avèk le gaz. Parske le gaz na tandans, mèm si, mé fo avoir in fé profésionèl, in, in fé ki shof maksimom. Mé an règ zénéral, le gaz, bin, le gaz ke nou itiliz dan lé kuizinièr normal, malgré li lé asé for, li rouzi rarman la viann andan, in. La zot la vi dan le sivé de kanar, mwin la azout lé zépis ékrazé, sétadir le lay é le poiv é le jirof mélanzé in ti pé. É mi azout in ti pé de kurkuma dedan. Alor, néna la fine di amwin, i mèt pa kurkuma dedan sivé kanar, i mèt pa kurkuma dan sivé la pat koshon. Ébin, i mèt pa. Mé mwin, mi mèt parske mwin, mwin la apri a mèt sa pou doné, bon, bin, se ti koulèr-la. Épi, bin, mwin la abitié fé komsa. Donk, mwin, mé zansèt la aprann amwin a fé komsa. Mwin, mi aprann azot a fé kui le sivé komsa. Apré, kom mi di, na dot métod, in. Si zot i vé pa mèt du kurkuma dedan, bin, zot i mèt pa. É, bin, i shanzra pa. Mi voulé mèt osi in pé de fèy de kat épis, mé kom moin lavé mi dé klou de jirof dedan, moin la pa mèt dé fèy de kat épis, noré été tro épisé, parske le fèy de kat épis lé asé kosto, in, parske kan zot i mèt sa, bin, sé du jirof a fon la kès, é sé, bin, dé zépis an plis, é apré, na dé jan i èm pa, in, donk moin la préfèr mèt komsa. Zot la vi la, moin la déglasé in ti pé la, mi déglas in ti pé le kanar avèk du vin rouz. Mi lès ali kui in ti pé. É le kanar de mintnan, sé in kanar lé asé tann. Bon, la, i fo fé atansion osi, pa mèt tro dolo. É fo pa i mèt tro dolo parske zot i fé kom zot i fé in kari tang ékrazé, apré i trouv pi rien dedan, na rienk bann ti morso la shèr dedan, lé pa tro tro gayar. Alor la, moin la déglas ali in ti pé avèk du vin, in demi vèr a pé pré, in, donk moin la déglas ali. É moin, mi va azout ali, mi va azout le vin zis apré. Apré, kom mi di, néna dot métod. Néna dé jan, bin, i lès tranpé le kanar dan le vin pandan in sèrtin moman, pandan in bon bout de tan, i lès tranpé pandan tout la nuit, é apré, le landmin, i fé kui tout ansanm. É moin lé pa tro tro fan de se tip de kuison la, parske, bon, bin, ou néna tout le ji le kanar lé vré dedan, ou néna tout le zafèr, i fé pa tro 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 gayar pou moin. Donk moin, mi fé a sèt fason la. Épi défoi, kan zot i ariv, zot i trouv in kanar shé le volayé, kom banna i apèl sa, ou dan in sipèrmarshé, ou dan in vandèr de kanar, in vandèr de volay, bin, zot i ashté, bin, kan zot la pran le tan de fé, mèt sa tranpé pandan tout la nuit, bin, kosa zot i fé, zot i ariv, zot i kalité, zot i di, sa fé in sivé kanar. É donk, nou asplik le kanar komsa. Bon, la, nou azout in pé le tomat dedan, nou azout in ti pé de tomat dedan, é mi lès le tomat bien rédui, de fason a absorbé in ti pé tout lé sik ankor. É la, mi azout le vin. Mi azout kaziman 70 santilit de vin andan. É mi azout in pé dolo dedan, a kouvrir zis a otèr du kanar, in. Donk la, épi mi bès le fé. Mi bès le fé desou é mi lès ali kuir ti dousman, a fé dou. Mi pran, sa sé in kari ou sa pa dir ou fors le fé desou, fé kuir vit fé. Donk nou lès mizoté pandan omoin 30, 35, 40 minit kanmèm, bien kom k'i fo. Bin, de tanzantan, nou apiy in ti pé su le kanar, nou pik in ti pé pou voir si le kanar i kui, lé bien kui, ou sinon sa, li lé antrin désharmé. É a se moman la, la, kom zot i voi la, mi sa kouv ali. Mi sa kouv le kanar, é kan ma fini kouvèr, mi rovien disi kan li la fini rédui. Voilà, kom zot i voi la, li la fini rédui. Le zafèr lé prèsk bon. Mi tourn ali in ti pé. Na dé jan, on va dir moin, ki azout ot shoz dedan. Par égzanp, in sivé kanar ke lé fé par bann demoun an Frans, laba, ou dan dot péi, lé pa parèy ke kom nou, nou fé. Nou, nou néna in fason sinp. Néna, va azouté in pé de farine, va azouté dot shoz dedan pou pouvoir fé de la sos, va fé du lian. Parske banna i èm sa, bin, pou manzé, pou sosé le pin, kom i di aou. É donk, nou, non. Moin, mi fé de sèt fason la, avèk de la tomat, avèk tout la sos. Voilà, in ti kari kanar, lé pa mové non pli. É sa, sé in kari plito dan lé fèt. Voilà, mi azout lé 20 santilit de vin an plis. É la, mi va kouv ali, mi va lès ali bien rédui kom k'i fo avan de dir azot, bin, nou sa pas a tab. Voilà, in rosèt trè, trè sinp a fèr, fasil kom dabitid. Oubli pa de mèt in ti j'aime desi si zot i èm la rosèt. Épi, si zot i vé abone azot a la shèn, abone azot a la shèn. A se moman la, bin, zot sera o kouran dé dèrnièr vidéo ke mi mèt an lign. Normalman, sé dèrnié tan, sé in vidéo par semèn. Épi, sèt la raté sur YouTube é lé zot média, bon, oubli pa ke sèt émision la lé difizé sur le satélit avèk nout partenèr Télé Kréol sur la zone océan Indien, Maurice, Madagascar, Afrique du Sud, Seychelles, partou lé difizé sèt émision la. É mèrsi ankor de zot komantèr ki fé plézir kanmèm. Voilà, le ti pé pèrsi a la fin pou donn le gou, nou kouv, nou étouf ali, é apré lé pré pou pas a tab. In bon rougay mang avèk sa, i pas trè, trè bien, é in bon sos sitron, lé ankor méyèr. É si zot i manz in ti kari poi avèk, lé pa mal. Voilà, lémision la fini. Mèrsi, ni artrouv. À bientôt.